isi yasa niyindangiriyeko. Umugabo wanje yafatanye itongo bwa mbere arambabarira, ariko nari ndabizi neza ko kuri we imbabazi za kabiri zitabaho. Nico gituma nategerezwa kurondera ico ushobora kuntabara uburake bw'umugabo wanje. Guhunga nkaja kure nkamusigarana kantore wiwe niyo nyishu yari isigaye. Ariko nari kubigenza gute ko atakindanga na kimwe nari nitwaje. Muri aka kanya ubwenge nibwo bwategerezwa gukora. Alo Jeanne, genda muhira kwa Ale umubwiye ko ndamukeneye cyane. Ngira ndabakabare nicaramwo cenda kurungikira adresse uca umubwira hansange. Sawa. Icifuzo cawe byari gukunda yuko ugishika ko mwaka kanya nyine. Ariko jewe nta kintu ushoboye kugufasha muri aka kanya kuko ndi mu ngorane nyinshi. Umwana wanje yapfuye. Mama Yvette, reka kuncanga. Sobanurira neza. Kitaboneka nk'umuntu yataye umutwe. Kandi ariko ararondera umuntu wo kumufasha gukemura ibibazo vyiwe. Rero jewe namwankiye kubera nanje urabona birampanze ndi mu bibazo vyanje. Mama Yvette, narakubwiye guhangayika ko umugore ivyo bizoshikana ku ntsinzi. Ayo mahirwe yafatiraniye yakoreshe neza. Kandi ikindi naco, wibuke naguhaye akazi kandi ndaguhemba neza. Murira ivyo twavuganye. Nera, umwana wanje yapfuye nera. Reka basi mbanze ngende guhamba umwana wanje. Okay. Tubona nejo basi turakunda twabipanga. Alo. Uramubuze? Beba shale yagiye. Okay, ntaco. Reka niyumvire uko ndabigenza. Gusa nayo ndamukeneye cyane cyafasha. Doswe kumbira ibibazo vyawe vy'umugore nta mugore atavyara ngaho. Umviriza mbe abantu mwize iki? Umugore atavyara asa n'umuntu atunzi kibiti kitagira imyampi, ico kibiriti naco kiba kimaze nta na gato. Yambuga muta. Aho ndaherewe yambu ni hunamburiwe. Namahoro ariko. Amahoro abagore muzi kuyataga. Sha. Abagore murabayobe murabagome murabagome. Muragakwitwa niyo hasi bahushe, mazi yo hejuru ibahushure. Muragakwitwa n'inkuba. Nanje ngo nditoye ngo ndogoyeza abagore, kumbe nizaniye uruheze mu nzu. Yamara burya bari kumbwira uko bimeze kuko haryo umuntu agirwa n'uwundi. Mupfaso
nukura ubona kwiyahura kuraguka jewe naritoye nzana umugore ndagenda kwa patiri turasezerana neza ndavuga ati aha nzanye umugore wisezerana kandi yarakunda n'Imana wa undi nabona ati uyazomvyarira ibibono maze aravyara uwa mbere uwa kabiri uwa gatatu ndaryoherwa ndiyumva ko nuzuye ndaja mu bandi bagabo ndiyicara ati je nije nazanye umugore aruta abandi bagore no ku mutumba hose baranzi ko je mfise umugore avyara ariko akantu kabaye uyu munsi yisa tuvugana niko kambabaga aho nta nisoni ureka guzurutwe watayibanga ry'urugo uza kumvyarira kwa abana uwa mbere uravyara uwa kabiri uravyara n'uwa gatatu urongerako wakagaye nta nukungisha inama iyo ari kumbwira ntitwari kwiganira ushufata icubaro c'umuryango uza kukidandaza mw'ibarabara nanje ndaja ngaho ndiryagumba ngo nazanye umugore mwiza aho nciye abagabo ngende ndabavuma amate mu maso kumbe nazanye isabuni yogwa n'abahita imbwa zose zigenda zirakaraba umugore afise umugabo nkanje ndakwambika igitenge nkakwambika byose ugasuza kumaramaza nkuko oya ibigaragara yuko iwanyu na nyoko naso na senge wawe nandero mugira abandi bagore bava muhira babahanuye senge na nyina wabo bababwiye ati mugende icyo kizoba ariko zubakwa ko nari nakubwiye kutavyara kubera kutaje ukambira ati genda vyara tumenye ukuntu tugira nta mahoro fene rayo ndi twari kuja kugira abana hakumindura je Yozefu murezi wibaza ko itangaza Imana yakora ikibikora kera je yompembera abana je ndiko ndari je ntavyara ngende fata amatungo yanje yose ndayahingeze inkezi zikerore zimare aho nta nisoni Agwe no atashon fisi ushaka ko ibintu byose byabere kwa muganga no muhira ubizana mwibarabara urafise ubwenge bukwiye wewe mbe ko ari kuranyirukana ushaka ngo ntahe hewe iwacu twege ntitwawukana ko nagiye kwa muganga ukanka kumperekeza ntaca sanga ndavyara naciye nifashisha umu ex mu bintu rero byakunaniye umu ex wanje akaba bishoboye nategerezwa kubikora nta nisoni ufise nta n'indero na nkeyo ufise kuza kumbwira ngo jewe ndi ndahe hari bigabo bitagira ubwenge je ndiko ndagufasha ndakurindira icubahiro yuko uvyara uca utangura kunuka jewe abana sibo washaka ntabona guhaye nta bana naguhaye ikindi kibazo sewe niki nuko gusa wikorera amabidi ukiri umwana nivyo bigutera kuba tabwe ngufise umuntu afise ubuhanza afise imyaka 20 gusa uje kurera abana kuko n'ubundi usanzwe barera canga dutara uraja ngaho ukicurikira uhanza bwa kurenze gusanze utavyara nta bana naguhaye ivyishimo arukane bisumba abana nibi canga dutara uje kurera abana ntibavuze ko yanyu mutahukana twe bibaye ngombwa turahukana kuko jewe sinoja gukorera Imana nayikoreye ubwa mbere kubera ntiyompemba wamukorewe ndakwinguza uve mu maso kuko jewe sinitezo ko Imana yompemba ngo ndiko nkorera Imana ninzakorera abana je ntavyaye ushaka je shigero ferena muhira je abana ntavyaye nimba ndibwa n'inkezi ndeka zigenda zinge we nukinyitaye ahubwo mva mu maso ugende sinkoni cakigira kabiri kuko numva unyene no gufye nyanga n'ubundi narihenze uratwetse mugabo mayi nawe reka gutwenga n'umugore mwene wanyu oya si kugutwenga ariko nuko numva mega vyari vyoroshe cyane kuko mwari kujana ubwa mbere bakabapima ivyo vyose ukabikinga ibara ritaragwa sinigeze niyumvisha muri jewe yuko hari umugabo atavyara ahubwo je nagomba ndamwirukane mbonye yatevye kuvyara nza mbona vyaye umwana wa mbere uyu munsi niho nagiye kwa muganga baca bambwira yuko je ndi ngumba baranatanura imi bampimanuro ngo ngende ndavyihanganire ngo sizopfa vyaye banyako vyarishano sha mushingana icatumye nkwegera
nuko nakwibutsa ahantu uri kuravuga ngo ingumbi iryoha inyama. Ibuka ahantu wari uri mu kabari. Umwe muri bajya abakenyezi bari bakwicaye iruhande. Hariho umwe yari afise ikibazo cyo guteba kuronka ikibondo. Kandi uwo yari jewe. Mushingana, ururimi rurarema. Ujya musi niho namenye ko ururimi rukomeretsa, rukanasonga ivyo rutishe. Wihangane mfaso, nukuri. Ubusi ubundi buguma ruko nawe bugushikiriye. Uwo muzigo uvuga nanjye uyu musi ndawikoreye. Aho mbona nga nta n'ikingorongoro nsigaranye kuko udufaranga twose nari narabizi. Nadutayemo ivyo bintazi ngo ndi mu matohoza. Nukuri sinokubesha kwiyahura kuraguma. Ubijuru ryanje numva nari kwirarira ngaha mu kabare nkarara ndirinywera inzoga nta kindi numva cyo nduhura. Nta kuntu kwiyahurira akazi ngomba kuguha. Mushingana, aho bana nanje ndi mu bibazo bikomeye cyane. Wo kwemera ukamfasha, ndaguha amafaranga. Kandi bigenze neza, uzokongera n'ayandi. Wapima abuja oya nukuri. Jewe kwinjira mu nzu y'umuntu ngo ngiye kumwiba. Nukuri ivyo je ntavyo noshobora. Oya, iyo nzu ni yiwanje. Wenda kurangira ingene uhinjira. Ucushikura mutsa buhasanze. Bakubise urugohe. Uce winjira mu cumba utore pasiporo yanje. Nta kindi ngusaba. Ndakurangira hiba. Kandi uza kwishikirako. Nanje cangenda nta amafaranga yose ari kuri konte. Kandi ni menshi. Azovamwe yazontunga. Mu buhungiro hanze y'igihugu. Nawe ndaguhembe neza. Kwanza kila deplacement kugira ubone ko ndi serieuse. None mabuja nkubu bishitse bakafatira mwijyanzo cyane bakagufata ikurahunga utekekanya gukora iki hoho nkubu usanga wiketse ubusa mu guhunga wumva utobuhubutse uzi ko ari ivyo igikenewe so guhunga igikenewe n'igihe hakenewe ko turondera hova umwanya wo kwiyumvira ico gukora. ubona aho bigenze gute kandi boss nukuri nabuzitiro ngira ngo ndasinziriye nkaruta mbona amabuja aze kunyica ubwo baburanyishe nukuri Jesse nakubwiye ko ntava hano ketse taraza humura genda uryame ndakurinda
nawe ntava ndengana ngo akugirire nabi ndi hano. basi nyemerera nze nicare ngaho turarire twese please. Basi umwana yasinziriye neza. Halo? Bimeze gute? Sa? Nubu ntaragaruka ku modoka. Reka nta kundi nza gutora imodoka yanjye. Kantore. Beno uje munzu uje kuryama. Nanje ngiye gutora imodoka yanje. Ndabona nakwise swata. Keti yarancitse. Pole sana ndugu yangu. Waraye hano nyene? Oya. Naciye nshore munyeza munga. Sana muhana nimero yanje kugira ngo umuntu wese aza kuza gutora imodoka. Aca telefone. Ariko jiro ryose ryaza atanu mwaje. Ale. Nta kindi cyo gukora. Reka nta hano umuduga. Uyitana gutata contact office. Amahirwe nagize. Nuko nari nsanganywe contact zibiri. Reka tugende. Okay. Hello? Kuitaro? Majai. Okay. Ndaje ubunyene. Merci. Keti ngo ari mu bitaro. Ahubwo tugende. Habura gato mama yive. Gato cyane. Kugira ashike ku ntsinzi yanje. Ndakwinginze fasha. Nizuki inzoka ngo tunanirwe n'umurinzo. No bikorana ukuri. Ariko urazi yuko ndi mu gahinda ko umwana wanje yapfuye. Kandi urazi yuko abantu baguma bavuga yuko je ngendera mu bapfumu. None nk'ubu baje kukiriyo, bagasanga atari hondi. Ocha bavuga ko ndi ni wasubira kuvuga yuko nagiye mu bintazi. Bebasha. Nishikire ku rugamba. Niketi. Allo? Mama Ive, ndi mu bitaro. Raba muri WhatsApp nakurungikiye address yaho ngo hariye.
umurwayi ntaramera neza ntumwegere yarahatswe kwicwa ubu rero si umuntu nawe we wese amwegera. uyu n'umugore wanje mbuza kumwegera nkande. Ukagira ngo umutwe ntibari bawujanjaguye iyo ntaseruka ngira bari bagiye kumwotsa ngo bamurye. Imana ishimwe kutapfuye. None byagenze gute?